Hkyem majan hpe hkrit tsang nna, Seng Hpra mare, Buga Hkalahpung nawku jawng wang de, hprawng yen shang wa ai hpyen yen mung shawa ni gaw, ya aten malu masha hte tsi mawan karum ningtum ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Hpyen yen mung shawa ni gaw lai wa sai July 14 ya shani kaw nna, hprawng yen wa ai rai nna, ya aten malu masha hte tsi mawan karum ningtum ni ra kadawn nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap ni kawn gap dat ai laknak kaba hkyep hkra hkala hkrum ai mung shawa ni mung lawm ai majaw, shanhte hpe tsi gawn lajang ya na matu mung yak hkak hkrum nga ai lam na chye lu ai. Ndai hpyen yen mung masha ni gaw Hpakan lam mayan na mare kahtawng ni rai nga ai, Hkumsai mare, Kawlu Yang mare, Hkrai Run mare hte Kanoi mare hkan na mung masha ni rai nna, ya aten Seng Hpra mare, Hkalahpung nawku jawng wang hte Hpaji jawng wang ni kaw shanu shingbyi nga ma ai re hpe chye lu ai. Ndai hpyen yen mung masha ni gaw mare makau kaw Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni gasap poi jahkring hkring byin ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni mare kata de laknak kaba gap bang ai majaw, hkrit tsang nna hprawng yen wa ai hpyen yen mung masha ni re hpe chye lu ai.